Wel, yn anffodus, mae'r argyfwng tai wedi gweithygu gweithio'r modd dylan. Er gweithio'r ffaith bod ymgyrchu'r blynyddoedd diwetha wedi sicrhau consesiynau pwysig iawn o ran rheoli niferoedd ailgartrefi a llety gwyliau. Y reality yw bod yr argyfwng tai yn llawer mwy na hynny. Mae gynnon ni bron i 90,000 o aelwydydd ar ystod aros yn tai cymdeithasol. Mae yna 10,000 a hanner o bobl yn byw mewn llety dros dro, lawer o'n nhw mewn gwestai rhad y gwyliau Brecwast, 2,000 o'r rhini yn blant. A ni wedi colli 139 o filoedd o dau cymdeithasol rent trwy'r hawl i brynu. Felly mae'n amser i ni symud y drafodaeth mlaen nawr i edrych ar achos y broblem, sef marchnad dau rydd. O'n i'n sylwi hefyd, chi wedi bod yn edrych ar ardaloedd eraill a y sefyllfa mewn gwledydd eraill hefyd, Catalwnia, yn cael sylw da chi. Beth am hynny? Wel ie, mae yna gonfensiwn cynnyrddynedig ar hawliau cymdeithasol economaidd y diwylliannol sy'n cynnwys yr hawl i dai digonol. Ac mae'n ymrwymiad yn rhaglen Llywodraethu Bresennol Llywodraeth Cymru i gyflwyno papur gwyn ar y pwnc yma gobeithio yn gynnar yn y flwyddyn sy'n dod. Felly, dyn ni'n ymwyddus iawn i weld fod y papur gwyn yna yn cynnwys cynigion ar gyfer dedd eiddo. Fydde'n rhoi ymodau ar brynu a gosod tai, fydde'n seilio polisiau cynllunio ar anghenion lleol, a rhoi pwerau i gymunedau lleol a tri prynu tai ac asedau eraill at ddibenion. A mae Dinas Barcelona yn ardal lle mae'r hawl i dai digonol eisoes yn gyfraith. Ac ers rhyw 10 mlynedd, maen nhw wedi bod yn dilyn trywydd flaengar iawn i edrych ar siapio y marchnad dai i fodloni anghenion cymdeithasol. Ac yn hynny o beth bod cyngor y ddinas wedi cymryd camau i ymryd yn y farchnad yn uniongyrchol, wedi deddfu sicrhau tynws i'r hawl cyntaf i brynu eiddo yn partneri gyda sefydliadau nid ymelw a sefydliadau masnachol. A hefyd wedi arbrofi gyda rheoli rhentu gan ddongos nad yw hynny wedi amharu ar gyflenwad tai o gwbl. Pryd yn ni yn teimlo, mae'n wersi pwysig i'w dysgu o Catalonia ond o hefyd o wledydd eraill. Ie, mae'n ddiddorol edrych ar y sefyllfa mewn gwledydd eraill, ardaloedd eraill, ymhryden hefyd am wni. A Llywodraeth Cymru yn sôn bod nhw'n cymryd camau radical yn defnyddio'r system gynllunio eiddo a threthu wireddu hyn, y cynnydd yn eich afswm premium treth cyngor. Ni'n clywed am hynny yn aml ar raglen yma. Mae cyngorau'n cael eu codi yn rhan o becyn cynhwysfawr. Chi'n hapus ar hyn maen nhw wedi neud, neu beth offrych chi yn gweld nhw'n neud? Yna bethau syml allan nhw'n neud? Falle bod Llywodraeth Cymru yn ystyried hynna'n gamau radical, yn reality wrth gwrs, dyn nhw ddim yng nghyd-destun lefel ar argyfwng tai fel mae e. Yn yw, mae yna darged i ddarparu 20,000 o gartrefi fforddiadwy yn ystod y 5 mlynedd yn dod i ben ar ddiwedd tymor y syniad hon. Ond eto, yng nghyd-destun 90,000 o aelwydydd ar ystod aros, mae yn bell o fod yn ddigonol. Yn amlwg, dyn ni'n croesawu'r newidiadau yna, Cymdeithas Iaith sydd wedi bod yn ymgyrchu amdanyn nhw ar hyd y blynyddoedd, ond mae'r rhaid i ni nawr fynd at wraidd y broblem, sef marchnad dai sydd heb i rheoleiddio.